Hello, gu le pai sopi u le nao te ho. Jan nilhah live stream chun kana sei tan. Tujan teng hile keima Zogam Sihtui-tang pa hi, Milong ho bagan lei komla Segun bagan lei a kache ding ahi. Hikom lai Segun bagan lei komla abolna bagan na, plantation ti dam bagan ti ding ham na. Hiche lei a hi lhagao alang e. Mi jong mi ni tabang ana thi. Hiche a hi git le gao, ahilou le lim le mel kilahna thil. Mong vang chu keima hin kamu ding ham kamu lou dam kasei them pon. Ana tong te, alou nei te, ahon nei te jing tah jong hin git le gao nasatah in kamu uve, kaja uve, atiu hin. Lim le mel mong vang chu amu mu lou chu akicheh pon. Tuni jan phat na keima jan nilhah kana sei banga Zogam Sihtui-tang pa hi kana che ding ahi ti chu kana ti banga, sopi laijon ngailutna jal a eini kithopi che le val a ding, gari thao man ding, them them eini kithopi ho jouse chunga kipa thu kana sei in, abana jong neihin kithopi jing un lang, neihin tosot jing diuvin jong kahung tauve. Tengle, tua hin nidan pung ijat tam, pung 11 le makhai a hi kei kipatdoh ahin. Tua hi amun hi kahin pat ding chet ahin na. Hijeh chun nanghon jong hiche Zogam Sihtui-tang pa video kahin semna, ghost hunting kahin semna a video ho hi apatna kona achaichan gei neina view peh uva, comment hoi tahtah neihin bolpeh diuvin jong nei jong ma kahung tauve. Genthei tah a, jat imu mo lou, imu khop lou, imu thei lou louva, gamdang, jatdang namdang ho gam chona kiche in, hijeh chun neigel them lang neihin dop jing diuvin nei jong ma kahung tauve. Ale, napan ngal taute. Lai nei tan. Bagan lei chu lai nei tai. Oh. Komla, coffee, segun kiti lei chu nei tai. Lai thingkim ho, tui ho segun ahi. Chu hi la coffee lei nei kit tai na. Bagan nasatah ana bol hi, komla jong ana phu u, segun jong ana phu u, atenga hile komla, segun, coffee ana phu uva, bagan nasatah ana bol nau lei ahin. Hiche segun hi. ML ho ukeng nete na, ukeng nete Milong ho gam chu bagan lei hi. Tujan a vang hi challenge jong nasatah kahin bol ding. Naja uvem, thil git chu. Naja uvem, guys. Thikhon ta kivo bang keng kiti. Laimun don lah vang. Gam noi thing noi hi gam. Hei ha. Kiang ko o e. Ngai. Mo kipal ki o ve le gam noi thing noi. Ve jeng uva bagan lei chu lai lah naga mu ding, lai lah a nam vang. Nasa mong mong hi gam. Jing e. Lai mun lah a. Ye he. Karem be ye bagan pe aap log yahan pe bhoot hai bol ke to suna tha. Ye malik ne bhi bataya tha mere saath mein. अगर आप लोग है ना नहीं है, अगर है हुआ तो इसमें आप लोग कौन है बोल के तो कुछ सबूत के लिए कुछ दिखा दीजिए। यहाँ पे यो मेरा सामने आगे पर जो घास सी था, जो सब कुछ हिला दो, अगर हिला नहीं सका तो कोई बात नहीं है। और चेहरा में जो दिखा नहीं सकता हो वो तो और भी अच्छा होता हूँ, ठीक है। Request ka bon tua chu, hilai Rambe bagan leiya hi nangho na um jing u ti pa, thilha na um u mu thei louva, langte na um u ti kijah jing jin, hilai mun in neiten alou neipa nu aseijin, na um u akiche ahile, hilai thing kamasanga ho hi hot ling un lang na lim na mel nei kilah pin tia kasei ahi. Guys, nasa momo na, amun nong chi ga vet na le vang chu ti ti sa sa um jing. Sim le lu jing. Ahivanga eiho Pathen chate hiuvin na, kichat ding ahipoi o. Ahinla la kitosot to jing diu, genthei tah hahsa tah thil kibol pa hi heu tin. Kidem to pailhau tin, kitosot to lam joh in mano te. Ti chu kahin tep nom na kit ahi. Hindi pao vang sei ngai jin, amahon jong, lou neipa, abagan neipa jong ana sei jin, Hindi pao vin jong sei in tin, ये हरम्बे इसका बागान में जो मुझे पहले में बताया था, यहाँ पे ये हरम्बे का बागान पे आप लोग को मतलब आँख में देखने नहीं सकने वाला, मतलब कैसे बोलेगा ना, हवा जैसे रहने वाला, यहाँ पे भूत जैसे होता है बोल के तो मेरे साथ बताया था कोई, मतलब लोग भी आके भी कुछ बागान पे कमला तोड़ने के लिए भी आता है और कॉफ़ी तोड़ने के लिए भी कोई किसी को गाँव का वाला भी बुला के भी आता है हाजिरा में। फिर भी सब कुछ आवाज़ भी सुनाता है, आदमी का आवाज़ भी सुनता है, एंड then सिर्फ आवाज़ को नहीं होता है, लकड़ी भी जितना है, घास भी, कमला का घास भी तोड़ने का पहले में इतना ठीक से खुद खुद में चिल्लाता है बोल के, मतलब गिराता है, चिल्लाता है, हिलाता है, ऐसे भी बोलता है। कमला भी खुद अपना से तोड़ता है। और इस बीच में फिर भी बताया था, आज में हम मालिक के साथ बताया था, आज में हम जो आया जोगम सी तुई तांगपा, लेकिन आप लोग के लिए, आप लोग का खराब करने के लिए नहीं, मुझे नहीं आ रहा है आज पे, ठीक है। फिर भी आप लोग यहाँ पे पारम्बे का जे बगान पे आप लोग है ना नहीं है, वो समझने के लिए, सबूत के लिए मुझे आ रहा है। फिर भी आप लोग को भी यहाँ से निकलने सकने से, आज से निकलने के लिए मुझे अनुरोध करता हूँ, ठीक है। Ale, chan chu khat vei gasei tin, amaho jat thei dinga kasei hin tin, tin le eipao vin pan tange ale. Mu thei louva lhagao va leng hon pao jouse ahet ahi na, lungneo pou te. Mu thei lou lhagao thilbol theina toh ana het na san, asang e. Ahinla la kichat ding umpoi, nang le kei in Pathen hing jing tahsan ihi jiuvin. Tua hi. Lai lah chun na kilah na nei pon. Tua hi pao tam lang kin bol louvin thudih, thutah apa thil dih. Hoilai gam a kache a, koi mi, koi jat bagan lei ham ti pa kicheh na dinga kahin sei ahin. Tua hi houlim tam louva kathu kin pat ding ahitai. Guys, tulai hi silmai mum ho tamin gamlou, gamnoi thingnoi lah a. Ni ni, kia ti men tin ahah dan hi. Vot vang chu abei hih lai a khal hi vang na. Hicho hi coffee bagan chu nei tai. Coffee bagan ahi. Aga jong ana um in tin. Coffee ga ga vetsah nge. Hicho hi na guys, coffee ga. Hicho coffee bagan chu nei tan. Hampa jong ga ve dan che koma hampa vat ngim. Thing sana vat thei lou ahi. Ahi mot jou lou ahi dei banga. Na hi jia hi chia hi. Na hin nodoh jou a, na hoitah kahin kitoh thei uva, bagan lei hoitah kahin kiboldoh thei uva ahile, chanvo kilom tah kahin bolpeh ding ti chana jong request eibol ahi. Mu theilou, lhagao a lengte, hikum lai, Paurambe bagan lei muna na um hi, a in a lou neipan, a bagan neipan aseitan. Na um u ti kichi keiman vang kahepon, ahinle la mipi cheng le keima le viewers hon kahet cheh theina diuvin. Na um u ti kichi ahile git khat nahin sempeh temo, git hitam, ahiloule hichekôm laiya komla thingphung kakhon adon hitam. Nalo thei uva ahile amaho sei dungjuiyin komla phung hi nasatah in akilo e tiu ahin. Anoiya hi coffee ga louva che leu, hiche komla phung ho hung kilo ji tiu ahin. Kihot e tiu ahin. Hia chu coffee ga ho nga dei banga lou thei louva um hi, amin jong ana dim jeng tai na. Na um uva ahile kicheh tah lai hin sempeh temo, lai don ahin tua kakhon adon tah ahin. Hiche komla phung hin Sameta lai kiti in eipao va. ये कमला का गाछ में आप लोग जो यहाँ पे आप लोग को मतलब सबूत दिखाने के लिए मतलब दिखाते हैं ना। कोई किसी ने यहाँ पे कॉफी गाछ, कॉफी ये तोड़ने के लिए जितना है, मालिक लोग को नहीं है, दूसरा को भी हाजिरा लगा के भी आदमी लोग को मन जितना होता है लेके आता हो हाजिरा के लिए, फिर भी आप लोग को डिस्टर्ब करते हैं। बीच बीच में कमला का गाछ में आप लोग को हिलाता है, कमला का गाछ भी हिलाता है, गिराता है, गाछी भी गिराता है, फिर भी कमला का गाछ भी पूरा हिलाई के आदमी को दुराता है बोल के तो ऐसे सुनाता है। फिर भी मालिक से भी खुद मेरा साथ बताया है, लेकिन कुछ हुआ तो मेरा साथ में कुछ नहीं होगा, इफेक्ट नहीं होगा बोल के। फिर भी आप लोग उन कुछ दिखा दीजिए आज मैं खुद प्रभु यीशु के नाम से, ठीक है? Nei vetsah thei le tun kicheh tah nei vetsah uvo, hilai don kakhon adon tah ahin. Hi komla phung hi o guys. Ga jong um sau sau thouvin te khat le ni chu khu chu. Lang ninga khu ga le kilom e. Ahung phet dan chu ma le vang kilom e. Chip lai chun la. Hilai don a chun la vel ijat kisei vang ana kilang pon chu khu. Wow. Namu thei ve komla ga khu. Ole kei kache ji a ta he. Gamseh Tuitang pa kache ji a kilang lou hi jing dem. Keima Pathen a hat nung chu kahi deh pon, hijongle Pathen cha hing jing tahsan Pathen an. Oi, lim semthu ho Pathen nei hing jing Pathen, tonsot Pathen nei eiho hi jeh uva tahsanna dettah nei a. Keima hi seithem lou, bolthem lou kahi in, hijongle hangsanna khat kanei jeh a, kache jeh a. Ole kilahna einei peh lou uva ham. Ole ipi ti ham. Ole mi jouse koma kilang thei lou nahiu ham. Hilai a komla loh te. Ole, khat ve. Kache peh jing ute. Hi ho. Challenge bol kit ute lai hin. Khat ve. Nasatah in. Amaho sei tobang le komla phung lah hi ana ha ha ne tiu hin a. Anoiya coffee ga lo teng uva le komla phung hi keu keu in kilo in apul lah lah jeng e tiu hin. Lo ma chu. Tujan a kache hi. Pung 11 le makhai don a kei kipatdoh a kachen thil kahin pat ahin, ahinla lai chulai a hi. A um, um lou va kiche ahile amahon jong inep na hin neipi untin. Guys, coffee hi chu chu na. Coffee cha, cool coffee ti ho, black coffee, ahilou le ipi ipi ti ho, ina don ji ho, ina neh ji ho, ina hi tai o. Hil o. Aka chu na po kei thu ve. Hilai bagan ni, Porambe bagan sunga kom, bagan ni ten genthei ana thoh jing u, nana suhling lau jing u, mu thei lou a lhagao a lengte, nangho, amaho, a in neite, a gam neiten ana sei u, ana sei u toh bah le, hikum lai a nu jao coffee ho hi aga alo teng uva ahile, komla phung hi nasatah in ahung kilo e, ti ana hi in, komla phung akilo in, mu thei louvin hitobanga mihem hijeh chun coffee lou ding u kakimu jou tapoi atiu hi. Nache a neihin nodoh peh thei uva le kipa man lom tah keihon jong kathei sun uva kahin bonpeh ding ti ahi in. Ahinla la keima sum le pai dia, ahilou le na, tobanga chu hung kalsong kahipon. Leiset mihemte kakivah nau, kakihinso nau, mu thei louva lhagao a lengte neisuhboi u hi angai ahipoi. Hijeh chun nanghon na um u na um lou u kiche ahi ahile tujan phat na Zogam Sihtui tangpa kahung kalsonna ahi. Hikum lai komla phung kakhona don toh kitoh chet a hin, git le gao nasem thei chan un sem tem uvo. Ahilou le athing hi naho thei u tam, iti nabol thei tauvem ti ho ijakai nin sempeh thei le nin sempeh tem uvo. Hei. Hai, sa thu e na. Ken jong kajan na jao vem git chu. Laidon lah ho le kilom a git um na chu. Laidon lah. Ba, komla hung chu ve tim u guys, bo mo mo neo cha cha, tul tu kimat jing e. Hilai komla bagan lei neite, asei toh dik bah le, hilai ka bagan lei ve hin coffee lei tampi kana bol uvin, anoi hin coffee kana phut uvin, coffee galou dinga mi kagoi set leu. Ve tim coffee jong alhu lhu jeng a chang chang. Git le gao nasem in komla ho hi, akiheh boh ahilou le ham, akilo in, hitobang chun git le gao nasatah in akisem in. Hia mipi koima kakimu thei lou tai natiu hi. Hia na um u na um lou kiche ahile git le gao khat hilou le nabol thei nau khat hin sempeh thei diu ham. Teng le kiche tante na um u ahi ahile, mu thei lou a lengte na um uva, hikum lai bagan sunga na um u ahi kiche ahile, nabol thei nau komla naho nau, hiche samatalai theiphung naho nau chu nin sempeh tem uvo. Nin sem thei lou hi. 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 Guys, namu uvem? Hello. Chu. Mun dang ve ti ima coffee ga ho khat ho jing jong kilona umlou ho chu. Kiten momo na. Guys. Aphung nui kachiu te khat ve. Vil him him te. Ami vang keima imacha neilo theilou diu hi o. Hei. Hei, akomla ga jing san ho, ho lhau hi guys. Ave ti mo chu. Komla ga san jing jong ho lhau hi nasa mong mong jing chi. Torch kachoi jin, kakeng toh kathu hi chi, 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 chi. Aga ve u. Ve u adih mong mong a thusei hiche chu kom laga hi. Hitabanga na thil bol thei u chu. Tu chun keima nong kahe chen in. Ahin ipi jeh a hitabanga thil na bol a ham. Leiset tahsa gam a mihem te neh le don, sum le pai kilona, inchen louchen, semtupna dinga, cha le nao, vahna dinga, khankho nunkho a dinga, min thil bagan plantation thil akibol pa hi. Ipi ati a le nanghon nasuhboi uva, tabang thil nasem uva, nasuhboi jing u ham. Nabol thei leu, na thil bol thei nau khat in sempeh kit thei diu ham. Sem kit tem uvo. Hin sem kit tem uvo, nasem thei leu, natoh nau, na thil bol thei nau. Hei. Guys, nasa mong mong jing in a. Hei ha. Ami vang keima Jesu mina nei tohkhah thei lou diu hi ong. Theng theng a kasei hi na, kitah tah hangsan tah kasei hi. Aga thu ve na komla vang chu, aching a mi komla hi nei nu ham. Ole a komla a bagan nei, nangho tu ni, nangho tu ham, ole mihem te tu ham, ole mu thei lou a leng te tu ha phu ham. Leiset mihem ten hiche genthei tah future ding masang khankho a kivahna ding tia kigel a hitabang thil kiphutna. Nanghon hitabanga mi git le gao nasem uva, nasuh kichat u angai mong mong ham, kihol un. Hei. Hin nu. Lang kihot kit lou lai khu itima kihot kit na ha. Very, very danger. Hiche khu khela thing bah hoi kit ta. Oh, chom hi. He. Akicheh mong mong kahe tan tu chu na um u. Hikom lai. Mala teu. ML te gam a na um a chu kicheh tan. Ahin hikom lai gam a na um a kicheh. Chet chu kahetna ban uva. Aman asei tobah le hikom lai hin thil jakai komla ho. Coffee leiya, coffee louva ache teng uva hile mipi numei chapang, hilou nunao chapang ho kisol jeh hin nikho tha kipeh a. Hitabang git le gao ahin sem jiu hi ti hin. Tuchun ijakai thing, komla ahin hot jiuve ti pau chun ahin bol tauvin ahin git le gao nasem thei leu, komla hin hin sempeh thei diu ham kakhon a ton tah hin. Lim le mel nei kilahpi thei leu, tujan phat nei kilahpi leu, kipa um inte, selam louvin na. Hangsan tah ken sei hin Jesu mina thil hi kicheh chet hi ihetna hile, ijakai a hi lungmon, lhamonna khat a um jin na. Nasem thei uva le, git le gao a kilang te nahi lou uva, ahilou le, lim le mel a kilang te nahi lou uva. Git le gao a kilang te le le nahi leu vang chu, hinge kahe them uve, git le gao kijihna kilang te nahi leu thu chom hintin, nasem lou diu hintin. Lim le mel a kilang te nahi khah uva hile, lim le mel u neihin musah thei diu ham lai a hi, kakhon a don tah hi. Guys, namu ve. Thil hung leng bang bang me lai. Agim nei thu na, guys. Kisat um mong mong lai sa. Hei. Hu. Yo, den ni ni, guys. Keima vang Jesu mina nei tohkhah thei lou diu hi o. Hangsan tah kasei hin, hingjing Pathen tahsan cha hina bana hangsan tah kahin sei hi, nei tohkhah thei lou diu hi. Malaria pang chu nasa mong mong jing na lai don. Kana seitan jan lha lai sui min jong, amaho hi ho hi, bagan hi road toh kinai cha khat ahin, chuti khati hin tia hoitah a jan lha kana sei cha in ahitai. Hicho hi, ana ve leu hen bagan a kom la um ho tol toh kimat chet chet na chu. Hiche hi amaho hin aha focus pouvin, a main a amahon kivahna coffee ahi. Coffee ga ahi. Coffee ga a kivahna anei u hin. A coffee a kivahna u ipi ti a le, asuhboi jing ham chu lungdon um ahi. Lunghan jong um in lungnat jong um e. Coffee ga chu gavetsah nge, aboh dan le aboh lou dan chu coffee ga. City a cool coffee naga don ji ho chu keihon factory. Amaho hin ML te hin la keiho langa hi asem jiu ahi ti chu nan in het uva. Chu hi. Asan, chu hi hung san in tin amin dih dih chu amin tiang alo jiu hin tin na. Tua lo phat hung hi kit ding tan. Hiti nga le, hiche jeh a hi masanga hi amaho hin, ithu ijakai ahin peh uva. YouTube a namu dungjui uva ahin hetsah u ahi. Hoitah a tunung tuban le hikom laiya, Parambek a bagan neipan akilo coffee jong hoitah a kilo thei ding, komla hong kilo thei dinga, Jesu mina thu kahin pe ahi. Suhboina nahin neilou diu ahitai. Nahin suhboi kit jeng leu vang, keima Zogam Sihtuitang pa Jesu mina kahung kalson kit ding ahi mai tante. Hiche coffee hoi ve ti mo. Ka hoi thi dan chu. Po kit kit jing na. Chu to thung neo ahi nalai. La coffee jong chu ahe lhuhpi u tante. Chu. Na nasa tho ve na guys, kom laiya, lai phung chu na. Ahin kilho ti jeng chu lai hin, phung nu jong chu kana vetsah teng kana che tan na. Che phung hi in, phung nu hin kana che in. Imacha lah na um pon. He ha. Jong ka chol mong mong jing ji e. Ahinla nangho nang nei kithopi jing un lang na lungthim uvin. Khatvei cha hijongle na lupnau manin nang taona nang nei geldoh ji un lang ti kahin seinom ahi. Tulai leiset hi phatapon, mu theilouva langte hi anatna toh hi nasa mong mong jeng tan. Tahsa numei pasal nungah gollhang kikah jing, nupi upa kikah ahiloule bagan lei, hon lei ahiloule changkong phai lei kikah ho jenga jong git le gao ijakai thil abol anatoh nau nasa mong mong tai. Khat le khat sopi u le nao kikah jong kidousah na. Ijakai jong hi ana che mong mong jing tan. Bangtin kagel ji tin ipi jong kakibol doh kha ham kahin kiti jin. Ahinla la. Keima nang kabol ngal a, Jesu mina thil katoh pa hi kahin chepi jom a. Sopi u le nao. Eidem tampi um jongle, eitahsan, eingailu, eilungset chengin, eihin dop jing uva, tengle. Kidemtu pailhau hitin, laijon khat, state neilou lai nam mite chu ipi kon bol jongle itosot ding, kitosot jing uva hijongle, imacha imat lou lai hin. Hia kidemtu jing le, imacha hilou diu ahi, hijeh chun, kitosotu, kitodomtu jing ute, ti chu kahin sei ahi. Thing aphung aphatna le ga aphan ti banga chu, ijakai aphung eiho nam mite aphung aphat jongle aga iphat nom lou hina. Hitabang chu ijeh phat ding gel utin kitosottu jing ute kahin taona ahi, kahung taona ahi. Tuchun, hikom lai ana sei pangin, an neipan. Komla phung ho ana hot jin, ati bangin ahin hot tan. Abana ana sei dungjuijin. Git, kagit, numei kagit hitam, pasal kagit hitam, nong nasatah in aging jing jin hijeh chun natong hon. Nisa lhum chan jong tong man lou, pungkah khat pungkah ni jong tong man louvin in lang ahung kile kit ji tauve ati u hin. In neipa lhasetna sangtah anei in ahi. Hijeh a chu nasatah a Go Center ho ahin hol uva, agam sunga um kei hi eihin houdoh jeh a chu amaho jat nam ni a Go Center neilou ahi o. Iga het thei diu khat chu, Ukeng nete keiho Assam sunga Go Center neilou ahi ti chu naga het diu jong kanom in. Amaho hi Hindu hi tamjo tobang hi nalai uve na, Christian hi alhomjo hi nalai uve. Kei Assam gam sunga. Nache jom jing utin, nache peh jing ute. Theilou a Langte natohna chu thil akicheh tan, hilai chun sabut kichehna thil dinmun dihtah, komla phung chuti kiho jeng tan. Hilai Orambe bagan sunga coffee bagan, komla bagan chu coffee hi sunga aman ni, aneipan asei bangin, kami goi ho, coffee louva kagoi ho jeng jong lou thei talou, ka le mao, ogit hilou thing, komla ho kihot bangin ahi thil abol jing uve ti hin. Tujan phat na hi nabol thei nau, na thil a, in neipa sei toh abah le, na thil bol thei na ho, lam chom cheh nabol thei nau chu, tuchun neihin vetsah un, komla phung nasatah in neihin hopi uvin. Ahinla keima vang Pathen cha hing jing cha kahi jeh in kichatna tijatna nei vang kahipoi. Ami vang keima vang imacha neilo theilou diu, nangho chu lunghang le sulunghang a hung jong kahipoi. Na um uva kicheh tah, tuchun thil ijakai kahechen tauve. Ahin kagit, ka le mao ogit ti vang aum jing ati pa chu kicheh kaja hih laiyin, na um uva ahile komlai kakhona don hin ka le mao ogit in sem tem vo. Lai don kilo hom, guys. Lai thingphung don. Hei, hei. Naja mong mong uvem? Kaja mong mong. Ami vang keima neisuhboi lou diu hi o. Jesu mina kasei hi. Hei. Lai. Lai, lai phung, lai phung. Tuchan in la. Ima ti ding la guys, kimu dih kit pon nga. Akile chole. Eiyo. Ken nung kaginchat, tabang kaginchat, kaga ja hi a kadel hin na, kaja pehpeh na kaga del hi o. Hei. Lai mama che, kahung na mama che kit. Lai kahung suh hin. Hilai thingphung hi toh. Hilai a coffee phung don a chu ha kila hi. Thingphung gimnei tabang in ana um doh. Tang momo na tabang a thil. Ami vang Jesu mina thu kahin lhah hin keima vang imacha neilo theilou diu ahi o. Nabol thei nau nin sopi kithei diu ham? Lim le mel a nei kilahpeh thei jongle neihin kilahpeh uvo. Hilai kakhona phung don a hin lim le mel a kilang ten hile kilahna nei neipeh thei diu ham? Ahin lim le mel a kilang ten hilou le vang chu nei kilahpeh lou diu. Git le gao va, husa kiva kilang te, mi lhem te, lhempu te, thilha um mong nahi uva ahile, git le gao kihiu a chu nin sem diu ahi. Nin sempeh thei kit leu tua nabol pau chu kagit hitam, husa git hitam, tabang nin sem u chu nin sempeh kit thei diu ham? Hi. Lai chu hi mong mong guys. Ka kom le le. Hi. Anung chun mu ve chu. Hi. Ganhing nung, sasa nung ha, sasan, saju nung ha, ani pi nung ham. Lai don chu. Lai pon ta kilang e. Vot in ei phat pe bang hi. Nge hi vot guys. Guys, gel si hi vot nong kan kila doh di o. Ka kong don ga. Kigenthei ji mong mong chi chu. Che, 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 vot, vot. Torchlight jong ta hi ka kong, ma ka koi tho hi na mu diu hin chi torchlight, chi pa hi torchlight hi o. Phone ka del den sa hi. Ten mong mong ka oi ton ta an te. Kolai Pairambe bagan leiya umte, mu thei louva lhagao lengte na um u chu kicheh mong mong tan. Aman ahin sei bangin inneipan, loukon hon asei u toh kitoh chet ijakai nahin bol un. Na um mong mong ti chu kicheh kahe tan. Ahin amavang keima tujan phat a Zogam Sihtui kahung kalson ahi. Leiset tahsa gam mihem ten ulsakai a na katoh nau, katham nau. Kivahna dinga genthei jeh a thil kahin bol nau, nei suboi talou diuvin Jesu minin thulhahna kahin nei je. Chuteng le, tujan phat na hi, hilai mun a hi keima jong, hilai a kona hi hung kal e, in lang hung kile kit ding kahi tan. Ka kal lhahna, kal khat ka ga se a kona, ahilou le, kalbi khat ka ga sun a kona nanghon tu le tonsot geiya ka khonung na jui thei lou diu, teng le hikom lai bagan a jong nangho tunung tuban le Nazareth Jesu mina na um lou diuvin thulhahna sangpen kahin nei e. Le, chan chu nang ngamai tau tina, loi le pai sopi u le nao cheng ho. Tujan phat na, ML te bagan leiya i che nau, u kiang ne te, MLT te Milong tina hin na. Chi chu ga he jing u tin. Pi jong le kan sei chi hin tin MLT pa full form chu. Keima jong in lang kile tang tin jan hong sot mong mong tan pung 12 le makhai jong hung kit di tan. Nanghon jong ka sopi ka u ka nao ka laijon cheng ho genthei tah hitabang thil hung kibol ho hi. Zogam Sihtui tangpa natohna thil bol ho hi. Nanghon jong laijon khat ngailutna jal a neihin support jing uva. Tunung tuban le koitabang Zogam Sihtui channel, like subscribe bol nailou i um kha le lungsetna like subscribe share neina bolpeh uva neihin support jing diuvin Jesu minin tepna kahin nei je. Jana na ve ho jouse, ka laijon te ho jouse, jan pha kahin bol uvin, suna na ve ho jouse, sun pha, jingkah na ve ho jouse, jingkah pha. Tua hi keima in kile ding kahi tan, ka chena, keima jong Pathen in damsel a, mangsetna hilou le ham, ti ho nei thei louna ding nanghon taona nalupna neihin kom uvo. Tua kile ding ahitai. Nasa tho ve na guys, natoh nau hi. A thil bol thei nau a, nasa mong mong kile e na. In lang chi. Ei ha. Lampi hong chu nasa mong mong jing. Ti chu ni hi in na, lampi hong chu na guys ga ve jing u te ipi hile. Ka chi. Nabonchauvin vet nom un lang, nin tosot jing uvin ti chu kahung taona ahi. Jai Hind, Zogam Sihtui channel.